Evangelical Free Church of India, Saisel Cachar, Assam 788106. Ngaihruotna thuchei, Upa Tlangremthang and family, kum 2023, kum hlui inthlana ruoi inphal taka buotsai a, kohranhai harsatna le Pathien chawimawina dinga inphal taka inpekna hi ropui le lawmum kan ti takzet. Chuleiin kohranhai chunga inpek phalna leng hi ziek mawi hi kan inthlan che. Lalpan taksa le thlarau malsawmna tam tak vur a, ṭhuoi pei ding chen sakna kan inthlan che. Lalsak Secretary, Upa Tlangremthang Chairman. Hung suok hai sien la, Lalchawimel le Rohlemlien khawm, Bazar le Rufamkim. Nawi ṭhangna hai hi chu ei lal hriet te ni Pathien zarin. Pathien kuoma kunin lo ṭawngṭai ei tih. Aw Lalpa, mi hmangaitu le ruolsitu Lalpa, khawvel suk tak kara lengtu lam hmangaitu hun ṭha hun lawmum i mi la hei pek le ding hin Pa, lawmthu kan hril che. Hmangaitu le ruolsitu Lalpa, tukum kum hlui inthla ding program-a kan siem a, kan siem ang takin a hun le hmun hai i mi ṭhuoi tum le kuoma ni hin Pa, kan lawmthu kan hril che. Hmangaitu le ruolsitu Lalpa, vawituk hin kan upahai sungkuo khawm an intiemna taka sawmpui thil tia i malsawmna i pek le ding hin Pa, kan lawmthu kan hril bawk che a. Chuong khela kan lo sungkuo pa, Pu Zarai nupa khawm an intiemna a nangman ṭhuoiin sukpui thil tia i zar kan zo le ding hin Pa, kan lawmthu kan hril che. Hmangaitu le ruolsitu Lalpa, vawituk hin an ta dingin kan hung ṭawngṭai a. Zuk en ta hin a ngai i rama, Lalpa i ram hmangaitu kan kohranin kan la hei dawng le ding hin Pa, kan lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, kan upahai khawm mihriem rama chu kan hei en chun taksa seng tak an ni sien la khawm, nangma ram hmangaina le kohran hmangaina leiin vawituka ruoi ding hai mi la hei tum pek an um leiin Lalpa, i chungin Pa, kan lawmthu kan hril che. Nangman upa ṭha tak i mi pek leiin kuoma ni hin Pa, kan lawmthu kan hril che a. Kohranhai thlaraua chau ni loin, thlaraua chau mi hmangai loin taksa khawm, Lalpa, kan phur rik ding hai, mi phur sang hai pektu upa, mi hmangaitu i mi pek le ding hin Pa, kan lawmthu kan hril bawk che a nih. Kan upa pa ngei khawm Lalpa, nangman a hriselna siem thar pek la, nangma rama i pek a hrat le, Lalpa, ropui lema rawngbawl thei dingin i thlarauin hratna pe dingin i lunginsiet i ṭhangpuina kan zuk ngen pek bawk a. Chuong khela Lalpa, an nupa kohran ram an phurna kawnga khawm ni sien la, nau le te an enkawlna kawnga khawm nangman remhrietna, varna nangman pe dingin i lunginsiet i ṭhangpuina kan zuk ngen pek bawk a. Kohran nu le pa an ni ang takin Lalpa, beram an enkawlna kawnga khawm nangman Lal Solomon varna i thuom ang khan, kohranhai lungawi zawng, an lawm zawng, an nuom zawng hril suok thei dingin varna pe thar dingin i lunginsiet i ṭhangpuina kan zuk ngen pek bawk a. Chuong khela an nau le tehai khawm Lalpa, upa nau an ni hi nangman inhriettir thar la. Upa nau hi chu Lalpa, mi hmur chunga chuong khawm an hoi a, chuong ang chun an khawsak dan ding an um, an um dan, an um dan hai nangma thu le inzawm taka, nangma an pahai inpek ruolna ang chara an pahai nunpui thei dingin, thlarau varna inthuom dingin an nauhai ta ding nangman kan hung ngen pek bawk a nih. Chuong khela Lalpa, kan ruol sung upa Zarai nupa khawm nangman hriselna ṭha pe dingin i lunginsiet i ṭhangpuina kan zuk ngen a. Kohrana an inpek ruolna hi Lalpa, nangman theinghil naw la, nangman a Lalpa. Anni khawm Lalpa, Lalrama nupa lunginruol taka kal chawia, nau le te ngai le enkawlna kawnga khawm nangma varna inthur thar dingin kan ngen bawk che a. Chuong khela an nau le te ngai an inchukna kawng iengkima khawm, kohranhai ta dinga mi ṭangkai, kohran ban, kohran lu innghatna ni thei dinga buotsai dingin i lunginsietna ṭhangpui kan zuk ngen pek a. Vawituka an inpek ropna hi kan upahai le kan tuolsung upa Pu Zarai nupa, nangman a leng tama fura, taksa le thlaraua mihai ta dinga malsawmna ni theia ṭhuoi dingin, chuonghai chu Lalpa Isu hmingin kan hung che. Amen. Hun kan hmang zo ni raw se. Voitukin kum hlui 2023 a tawp ni tak Christmas hma ring chen chen ṭhuoitu Lalpan ropui chang sien la. Pathien chu lo hmangai ta ei ti a. Hi hi thil tawp chu a nih, thil po po chu hriet a ni ta a. Pathien ṭi la, a thupekhai chu zawm ro. Hi Pathien thilthaw ding pui chu a nih. Pathien chun sin thil reng a chun rorelna a hung lak ding a ni si a. Thil po po le a ṭha, a ṭha naw khawm chu. A thu thienghlim Lalpan malsawm pek raw se. Pathien kuoma kan hlan. Lalpa kan Pathien, i puitu, 2023, chawlhni hnuhnung tak. Hang chawngkai ding kan um a, chawngkai ding kohranhai khawm. Buoia, Sabbath, Sabbath, suk khawm le, hrisel nawna leia, kan thaw i thaw thaw thaw, nangma bik kuoma, thu le hla pawl tak, hun ṭha, i mi siem pek ropui kan ta chu ni, kan lawm em em a, lawmthu kan hril che, chu le, kan reng latuhai, kan min pek a, hriet a. Solomon chun a Sunday school chu Pathien kuoma thil a hni a. Lalpa harsatna pe la, ka nauhai khawm lekha thiemna mi pe la, a ti naw reng reng a, a ti chu. A mi Israelhai laia rorel thiemna varna, administration, a hma ding a. Chuleiin ama ta dingin Solomon a ti naw a, a mipuihai ti lai, ro ṭha taka a rel theina dingin Pathien kuoma a, chuleiin chun Pathienin varna, mi neka varna a nih chuleiin. Kum hlui inthla ruoi. Kum hlui inthlana ruoi. Kum hlui ruoi mi tum pektu Upa Tlangremthang hi. Me, me, me. Me, me, me.